Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving nang Emmanuel Canda. Ordained anniversary nang Father Raul de los Santos. Wedding anniversary, Reynaldo and Angelita Ventura. Special intention, Jose Manalad Jr., Angelica Mercado. Healing, Archbishop Florentino Labarias, Elisa Reyes, Sunny Nucup, at Mercedes Nucup. Speedy recovery da di Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nucup, at Marvin Malyari. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Nenita, Adonis, Ruben, 9 days, Carmelita, Raquel, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Telma, Elizabeth, Francisco, Oscar, at Benso Dinjal. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage ing makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At umpisa na naman ing obra kareng mag-opisina, at ating kareng regular working people, ne. Nya pangadi tala pu, na sana ining parminggu ngeni maging mabunga ya at makabaldugan karela ngan. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kekatang kasalanan, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing susukat kekami, king sukat a pinyukat mi karing aliwa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing papakit lugud a e kukupas karetang malugud keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mapaglunus at mapamatawad a Dios ding taung palpikasala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang makatagpung bayung bie, kapamilatan ning pamagpenitensya. Idayu mu kami king pamikasala, at saupan mu ke sanang mibie-bie kapamilatan ning kekang kautusan ning lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Ginung Jesus, mitmu kang dangalan, at ikami gagalangan da ka. Tapat ka king kasunduan mu, at papakit kang lugud a e kukupas karetang malugud keka, at tutupad karing kekang kautusan. Mikasala kami, meging makasalanan kami, ginawa keng kamalian, e mi tiparan ing inutus mung gawan mi, at gilutan mi ing mayap a pepakit mu kekami. E ke mekiramdam karing talasuyu mung propeta, a migsalita king lagyu mu karing ari mi, karing pamuntuk mi, karing makatua mi, at king mabilug mung bansa. Ika Ginu, parati mung gagawan ing matulid, dapot maralas ing lalapastanganan mi ing sariling dangalan mi. Yan ing kautusan tungkul keka, ing atyu manuknangan Judea at Jerusalem, at pati na ning Israelita a kekang kinalat karing bansang makalapit at makarayu, uling e la meging tapat keka. Ginu, ginawa lang makarine ring kekeng ari, ding pamuntuk mi, at makatua mi, at mikasala la keka. Mapaglunus ka at mapamatawad, agyang linaban kami keka. E ke mekiramdam keka, O Ginung kekaming Dios, inyang sinabi mu kekaming mibie-bie kami, agpang karing kautusan a binie mu king kapamilatan da ring talasuyu mung propeta. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekaming makatua. Lunus mu kekami i bie mu, ngening ala na keng kapanayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Saupan mu kami, O Dios a kekeng talapagligtas. Sagipan mu kami, at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mung marangal. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Paintulut mung ing singsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, ligtas mu la retang miyatulan kamatayan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Kanita, ikami naman a kekang memalen, at tupang kekang papastulan, pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Ginu, e mu ke papatulan agpang king depat ming kasalanan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king Dios at keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, "Maging malunusan kayu, nung makananu yang malunusan i Ibpa yu. E la atulan ding aliwa, at e na kayu naman atulan ning Dios. E kayu mamarusa, at e na kayu parusan ning Dios. Mamatawad kayu, at patawaran na kayu naman ning Dios. Dinan yu la ring aliwa, at dinan na kayu naman ning Dios. Tanggap kayu king ustung takal, masiksik, dakal, at maglapo ing miyabie kekayu. King sukad a pinyukad yu karing aliwa, karin na kayu naman sukdan ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Good morning, Mong. Absent la ring kekatang madre. Mipanyaman la ta tudtud. Deng black and white. I San Mateo pu, kening binasa ta keni, ing ginamit na perfecto. Maging perfecto kayu, nung makananu yang perfecto ing Ibpa yung atsu banua. Maging ganap kayu, nung makananu yang maging ganap ing Ibpa yung atsu banua. Pota pung isipan me ing perfection, kasakit na, ne? Kasi patse perfecto, e ka magkamali, e ka magkulangan, alang sosobra, alang lalabis. Perfect. Makanyan itang perfection, e. Nya potang isipan me, balamu unreachable ya. Anya mas buri ke pu ining keni kang Saint Luke, ing kang Saint Luke, e ne ginamit ing perfection. Kaya ing kabaldugan nitang perfection a ita, ibat king asbuk ning Apung Ginu, ya pin ing maging malunusan. Maging malunusan kayu, nung makananu yang malunusan ing Ibpa yung atsu banua. Be merciful as your heavenly Father is merciful. Uling nung e mapaglunus ing Dios, king balang atraso tamu, dapat paparusan na katamu. King balang pamagkamali tamu, dapat mababarug tamu. King balang pamagkulang tamu, dapat didisiplinan na katamu, ketang pota mas masakit para kekatamu. Pero, ing metung a larawan na ning Dios, at papalad nang San Lucas keni, kapamilatan ning Apung Ginu, Ginu tang Jesucristo, ing Dios tamu malunusan ya. Very merciful ya. Anya itang Dios a itang mapaglunus, a malambut a pusu, malambut a lub, karetang mikakasala at magkamali. O ita mu naman, ing sukat tamung tukyan at parisan. Itang Dios a ita, yang pakiapusan tamu ketang pamaging mapaglunus na. Nya banggit no pung, o ini, nung isundu me pu ining istorya nang San Lucas, tungkul king Apung Ginu, nya ngana, e la atulan ding aliwa. E na kayu naman atulan ning Dios, ngana. Kasi potang mapaglunus ka, e mu agad ja-judge deng aliwa. Pakintindian mu la ketang gewa ra. Anggang bilit, pantunan mu lang sangkan nung bakit gewa reng makanyan. Aliwa itang didikdik la. Aliwa itang panyumbatan la. O ining, ing kabaldugan tang e mu atulan. Ngana pin, ing metung a tau, e na buri sabian patse migkamali at mikasala, marok ne. Ita mung gewa na itang malating bage nga ita. Pero ing buo nang pangatau, e na buri sabian ing ganap yang marok. Antimo pu reng kriminal, mekapate la. Sa mekapate la, e naman ganap a marok. Mekagawa lang metung a marok. Sabian tamung grabe. Pero ibig sabian ing buung pangatau da marok. Uling den, atin la namang pamilya, kasi malugud la king asawa ra, malugud la kareng anak da, manyaman lang kakaluguran. Pero atin lang makanyan a milyaring agawa king bie. Anya, e tala man keni, atulan na talagang marok lang tau. At ketang taung mapaglunus, magbabo pa itang kalunusan da, uli rigung megkamali la, at ita kabang bie da pagdusan da ing krimen a agawa ra. Keni na kata darala ning Apung Ginu kapamilatan ning San Lucas, ne? Ing kesa keng pikasaman la dening taung areni, kalunusan la. Uling makanyan ya ing Dios tamu, ne? Mapaglunus ya. Anya, bangkit ya naman pu keni ngana, e kayu mamarusa, at e kayu na kayu parusan ning Dios. Neng kaya nya paparusan tala ring aliwa, isung apanasakit da katamu. Patse atin tamung e buring gewa ra, menandaman tamu. Anya pin potang kai, balamu gagantian tala. Iti ing pamamarusa, ne? Patse mu perusan mu la, balamu mipasno ka, mipaldang ka. Pero keng metung a paglunus, kesa keng mamarusa, ume me pang tumbukan, malulunus na ka. Ume me pang tumbukan, uling akakit mu neng facial expression na, nung anak me man, kaluguran me, makukonsensya na ka. Kasi malambut ka lub. Ining kapaglunusan. At ngana, ining pangatlu, mamatawad kayu at patawaran na kayu naman ning Dios. Uling keng taung malunusan, agad-agad, e ya mu pakintindian ing kayang, ing mekapanasakit kaya, o ating atraso kaya. Nune, agad yang mamatawad, agad neng pakintindi ining ninumang mekapanasakit kaya. Ita bagang siguru keng mapaglunus, agad nang aisip ing kaplas itang pagkait ding kapatawaran, ne? Masakit mu naman pu itang e re pagkalub itang kapatawaran. Ita mu pung, potang mu pung sasalita mu, potang kareng magtindak yan, usu mu naman ing manyad tawad, e wari. Potang masyadu yang maling sasaliwan, manyad kang tawad. Discount naman tawad, nga mu. Potang e na ka dininan tawad, medyu manandaman ka naman, pero patse binye ne, dyang ditak ya mu, asna kang kasuelu. O, lalu na ketang pangaatrasu. Deng anak antimo mekagawang kasalanan kareng anak da, detang biglang mekiasawa, at manyad lang tawad kareng pengari da, ero meibug patawaran ding pengari, ne? Kasakit para karetang anak, ne? Itang e la rigu makauli, e la makasiklod kareng matua ra. So, keng metung a papaglunus, balamu, malualas ya imagination at akakit nang tambing agad ing epektu nitang nung e me patawaran. Anya kesa ketang pagmasyas, itang bage-bageng makapanasakit kareng aliwa at pagkait itang kapatawaran. Antimo kalupa na nini. O, ini, uling akakit na nang tambing ini, agad yang lalambut pusu at agad yang malulunus. At ini ing panagkat ning ebanghelyo kekatamu. Kening makanyan a bage, medyu balamu mas mayan kekatamu kesa potang isipan tamung ing asahan na ning Dios kekatamu maging perpektu tamu. E ta magkulang, e ta magkamali. Pero kening banda keni, ing panagkat na balamu achievable ya. Pwede ya. Pwedeng itamu maging mapaglunus tamu. At kaniti pin pung Kuaresma, o yan ing i-project tamu naman keng sarili tamu. Sana pin, anting panagkat ning Apung Ginu keni, kapamilatan nang San Lucas, mapaglunus ta sana kalupa na ning Ibpa king banua. Amen. Amen. Ngeni pu, yatad tala king Ginu, sabla tamung kayadwanan, itamung mismung tatayranan ning Apung Ginu, kapamilatan nang San Lucas king Ebanghelyo, ing maging mapaglunus tamu, nung makananu ing Dios Ibpa tang atsu banua, mapaglunus ya kekatamu. Nga tang makibat, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king Iglesia Katolika, mitmung kababa na sanang tanggapan ing atin ya namang kamalian at kakulangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing pamuntuk tang sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong itulid deti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa, akwa ra sanang akit king i Kristo atin yang makapasubaling lugud karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, kukumpisal mi ing palpikasala ke ngan. Ituru mu keng maging mapaglunus kalupa mu at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta ta pung dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring kekeng panalangin, e na sana ipaintulut ning grasya niting misteryo ing lubus keng miyarap a pansin karing bage material. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan, king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan. King pamakiapus mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krusan, pangayuling yeti, labus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, Kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting mikakapatad, masaya tamu pu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdalan na ke sanang kapatawaran iting pamakinabang, at tairan na kami king dalan papunta king ligaya banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. O meta na ngeni, maging malunusan tamu, kalupa ning Ibpa tang atsu banua. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan.